Nii, nagu näha, siis ilm on super. Marti tuleb umbes poole tunni pärast järgi mulle. Kott on mul nagu enam-vähem koos, mis on päris hea. Riided on mul seljas. Suht. Ja või mis ma olen valmis? Oleme siin kiirtoiduletis praegu. Valime endale siis söögipoissi kaheks päevaks. Marti, Marti, see teik. Selles suhtes asjad lihtsalt ei mahu autosse ära, nii et me peame reaalselt istuma teki peal. Oleme parasja, kui eks ole Selveri parklas. Ota, issa, need kukuvad, need kukuvad! Appi, mul tuli räiga ussi nii praegu. Nii, mitu minutit meil on Plutoni? Umbes 7, mul ei ole. Miinus 2. Miinus... Tää välja tulest. Ei, aitab, aitab! Okei. Nii. Aga kus ma korgi põnin? Ma tänan. Ma jooku kamerit. Me kuulad natuke, aga poole pealt. Ootame siin siis. Ootame siin Eevat siis, kuni ta siltsutab. Markus on ka siin. Marianne Puus. Siin on Marti. Siin on... Mis see näha? Normaalne, eks jõu. Et väga hästi. Tere! Mina olen Markus. Ja Eeva tuli välja siit, et... Ma lähen pesen oma käed ära. Eeva lähen pesen oma käed ära. Mine. Ootame Eeva ära. Sa jõuad, sa saad hakkama. Ja siis nii kaua siin ootame. Lähme varst Taukari kuulama. Taukari on üli hea, üli kõva. Ma ootan. 5 miinust. 5 miinust. Lähme varst kohad. Kanepi mees ja sipelga toas. Ma ei jõuagi siia vetsu. Sa jõuad sinna vetsu? Ma ei jõua siia vetsu. Mis sa jõuad? Ära mõne endest. Jõuad raudselt sinna vetsu. Kaukus sealt poolt, kus on nagu. Panen kaada. Ai. Eeva pitsis mida veega just. Jah. Või nii. Hoia korra. Nii üle vets. Hoia korra. Oota juu. Korra hoia. Hoia. Korra hoia. Oi ma. Siin on Eeva. Eeva läks poistega rääkima. Siit see mida raudselt on. Iga tahes. Mina nägin just Gregor Lillemetsa. Kus kohas? Gregor! Jälle! Aga tei! See mu selli siin, et... See mu selli! Ütle tere vlogile. See on vlog. Nimi. Mis vlog? Minu. Pühaka vlog. Pühaka vlog. Pühaka vlog. Tere, pühaka vlog. Pange möllu. Õige! Väikse update, et mina olen siis praegu pühakam, joon apelsini vahtlambu ja parasjagu vini Katarina vastu. Hai! On siis teine päev siin Pühajärvel, väga ilus koht, et Lõuna-Eesti siiski, väga ilus riik, väga ilus riik. Esimest, olen siin varem käinud, aga Pühajärvele pole sattunud, et jaanipäevaks on päris palju rahvas ja kokku kogunud igale poole. See on siis main parkla number 1, kuhu meie 28 ei mahtunud, lähme sinna kaugesse parklasse. Siin on Markus ka, oota. Suume Markuse sisse, see on Markus.
Markus on kaabakas. Siin on Eeva. Vaata, hästi nii. Ja siin on Kaita. Ja kõik, nüüd me... Kirtkud on ka. Siin me viiekesi siis liigume praegu. Me siis kõnnime praegu auto poole. Kevin juba ootab meid auto peal, et viskame meid siis ootab peale. Teeme kõige pitsat seal, et jääge siis ootama update'i, kuni millal me jõuame autosse. Siis ma raastan ägeda pikki kohta. Ma teen uuesti selle sellepärast, et ma panin liiga vara kinni. Nii, oskad editida üldse. Sleep all day and we're snowing. Make no effort, start no fight. Ma nägin teda mingi kolm korda. Paraisetu... Jaa, kurad, ma tegin pilti, ma... Kõnnime... Gregor Rille... Kuhu me kõnnime? Meie kõnnime festivali alasse, kuigi me ei tea, mis seal toimub, aga lihtsalt miks mitte. Me joome natuke sõgu mahla. Sõgu mahla? Sõgu mingi sõgu mahla. Tead, fucking Sten, ma sinu asemel üldse ei räägi. Sten Zone, fucking Sten Viljandist nagu. Don't trust. Grandmaster Festist. Täiesti mõtetu.